السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bon, les nouvelles ne cessent de défiler comme à l'habitude. يعني مازلنا في هذا le système de l'action et de la réaction يعني. ولكن ces derniers temps c'est la même chanson, راهم يبدلوا لها شويه la symphonie, les arrangements, mais c'est toujours la même chanson. Ça tourne autour de فخامته pour citer quelqu'un, le Nabou, le Minus Bouteflika. Apparemment, certains disent باللي راه في صحة وعافية و il est juste en train de se reposer. D'autres nouvelles qui disent باللي اودي سيد c'est bon, il a clampsé, ما باقيش. D'autres qui disent même qu'il est en Algérie, qu'il est rentré dans un état comateux pratiquement, il est cliniquement mort. Et on dirait que c'est devenu le souci numéro un de l'Algérie, يعني l'état de santé du président de la République, alors que, à mon sens, l'état de santé de l'Algérie est beaucoup plus important que l'état de santé d'un président ولا d'un ministre ولا d'un général ولا de je ne sais qui. C'est l'état de santé de l'Algérie qui est comateux. C'est l'Algérie qui a besoin d'oxygène, qui a besoin de, je sais pas moi, un électrochoc ou un truc comme ça. ما العبد هذا ما يعني انا بالنسبه ليا ils essayent à tout prix de transposer le problème ou de focaliser parce qu'ils ont besoin de gagner du temps. Ils ont besoin à ce que tout le monde soit focalisé وراهم شحال ما ils ont maintenu هاد la désinformation, شحال ما chaque jour pour eux est une aubaine. Et quand je dis eux, pour préciser, c'est les malfrats de généraux, la DRS, je le redis 10 milliards de fois, يعني c'est les mêmes gens qui continuent à jouer au sangsue, يعني الناس اللي راهم يتغداو من الدم نتاع الشعب الجزائري واللي دروك ils sont devant l'impasse. Ils sont devant l'impasse pour une simple raison. C'est parce que حتى الوجوه الخناشي الشر كملوا لهم. خناشي الشر اللي ils peuvent peut-être bien monter une nouvelle pièce théâtrale بيهم ما بقاوش كملوا. Qui vont-ils ramener? يعني surtout que les nouveaux moyens d'information, ils ont tout dévoilé. يعني دروك حتى حاجه ما ولات تندس حتى واحد ما il peut du jour au lendemain se racheter une nouvelle virginité ou pas du tout. Et donc ils essayent à tout prix de gagner du temps pour sauver leurs intérêts, pour mettre en place les hommes, leurs hommes de confiance, au cas où, et quand je dis au cas où, الناس راها عايشة في غليان يعني راهم عارفين باللي le changement est inévitable. دوام الحال من المحال. لو كان الا راكم حاسبينها تدوم لكم كانت دامت للي قبلكم. دوام الحال من المحال. Et moi, je voudrais attirer l'attention de mes concitoyens, يعني des hommes d'honneur et des femmes d'honneur, وما les larbins ou les مانيش عارف انا ما نخلي الانسان يقعد ظريف ما يقولش n'importe quoi. ما ولاوش يهموني يعني puisque الانسان اللي بالنسبه لي المصير نتاع بلاده ما يهمهش ما يهمنيش. انسان اللي بالنسبه لي يعلق مصير بلاد امه باسرها مصير عبد هذا انسان ما يستحق لا تقدير لا respect لا ما الجزائر لا تزول بزوال الرجال. هذا بزوال الرجال الا كانوا رجال. Alors باغينها تزول بزوال الرخاص كثير. هادي الجزائر ما زالتش بزوال الرجال رجال تاع صح. ما باغينها تزول باغيين نتوما تزولوها وتعلقوا مصيرها. بناس اللي من ابخس ما يكون فوق في البشرية هذه اللي خلقها ربي، ناس مرتشين، مختلسين، قتاله، des assassins، des criminels de guerre، des génocidaires. كيش هادي؟ ما فهمتش، le monde à l'envers دروك. Et cette histoire ne nous concerne pas. يعني on demande، مانيش نهضر على الشيات اللي راهم يجيبوهم في النهار et consorts، مانيش نهضر عليهم. يعني اكثرهم ناس كما سميتهم انا بلهاء عقاقن. هذا اللي يمشي قدام ال Val-de-Grâce باش يشوف ال président، انا بالنسبة لي عقون. كان يجي ما يمشيش لل Val-de-Grâce وما يخلوهش يدخل et tout. كان يجي يرفد billet يطلع الجزائر، يشوف، شوف الجزائر اللي réellement راه خصها ال madeleine، راه ماشي في l'hôpital، خصها ال madeleine ومن البنان واللي يزورها. وما سي بوتفليقه ما يسحقش، ما عندناش يستحق. Au contraire، الى لو كان s'il faut à tout prix lui consacrer، مانيش عارف انا، le meilleur des staffs au monde، quoi que ça coûte، يجيبوه له، ما عندهمش مشكل. الجزائر هي اللي عرقها راه مبوشي وراه غادي يطرطق، وما هذاك عرقه يتبوشى ولا ينطلق، ça ne fait aucune différence aux yeux du peuple algérien qui vit tout le temps dans la misère. واللي دروك جابوا له خبزه جديدة راهم يبلعوا له فمه. لا، الرئيس راه استناو، الرئيس راه استناو. واش تستنى؟ واش تستنى؟ يعني لو كان يعاود هذا يحيى من جديد، يولي صغار من جديد ويولي، qu'est-ce que ça va changer؟ يعني غادي لو كان السيد يولي، même on considère que تعافى complètement، يولي غادي يزيد في عذابنا comme d'habitude، sans plus. غادي يزيد في الاهانة نتاعنا، غادي يزيد ياكل من الحقوق ويتجبر ويتسلط ويحبس كالعاده. يعني rien ne va changer، absolument rien ne va changer. Et le sort du peuple algérien، il n'est pas entre les mains de هاد العبد. انا je refuse cette idée، je refuse بلي le sort نتاع الشعب الجزائري ونتاع الامة الجزائرية ونتاع المستقبل نتاع الجزائر يكون بيد عصبه كيما دي، عصبه فاسده، عصبه خامجه، عصبه مفسده، ولا بيد انسان كيما سي بوترطيقه هذا. اذا المصير نتاعه وهاد الغنية الجديدة هذه نتاع راه ما راه، راه ما راه، واش من اثر عندها على حياة الجزائري البسيط؟ واش من اثر عندها؟ بالك عندها اثر على ناس اللي بناو مصالحهم à travers هاد العبد هذا، واللي effectivement راهم شايفين باللي المصالح نتاعهم مهدده، et donc ماذا بيهم لو كان ils peuvent le maintenir éternellement. ماذا بيهم لو كان جاو يقدوا يمدوا في حياته. مزيان اللي الحياة والموت جات بيد ربي عز وجل. كان جاو يقدوا يمدوا في حياته كانوا يديروه، كانوا مدوا في حياته، كانوا مدوا في حياة سيدهم وفخامتهم وولي نعمتهم ومانيش عارف واحد الاسماء اللي هذه مانيش عارف كنا نسمعوها في القرون الوسطى، رانا عاود مصطلحات جدد، سيدي وولي نعمتي ومولاي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. حنا مولانا ربي عز وجل، ما عندناش مولى واحد آخر. واللي بوتفليقة المولى نتاعه ربي حشرة معاه إن شاء الله. ولهذا je voudrais bien juste attirer l'attention de tout le monde que non, la question de l'état de santé de Bouteflika، à mes yeux، est une fausse question. Parce que derrière، on s'attend à quoi؟ Quelle que soit la réponse، on s'attend à quoi؟ On s'attend à ce qu'il y ait manipulation. Manipulation، il y a déjà. Manipulation، il y a déjà de son vivant. Il n'en tient qu'à nous de nous rendre compte dans quel مانيش dans quelle boule on nous a mis. Il n'en tient qu'à nous de changer les choses, de reprendre السيادة نتاعنا au sens propre du mot, de faire nos choix et de prendre nos responsabilités, quel que soit le choix qu'on ait fait. Ça veut dire de défendre nos choix, de les défendre corps et âme. Par contre, هذه الترهات هذه اللي راهم يضلوا كل خطره يخلقوها، arrêtez. راكو تعيو في ريسانكم. À mon avis, كنت تعيو في ريسانكم parce que je ne pense pas باللي il y ait un Algérien digne qui a tant souffert pendant ces dernières années, ils sont intéressés par l'état de santé d'un larbin, d'un nabou, d'un corrompu. شكيت هذا هو. والسلام.